Koktisalo Korbuk SDPO Goman Joy Reang tei Korbuk Police Station ni OC Jawaharlal Debbarma haste Tripura Police ni slai kisa juda khlaiwi kaisa bike rally panda songchakha. Korbuk SDPO Goman Joy Reang tei Korbuk OC Jawaharlal Debbarma ni kobongmung wngkha Korbuk sub division no karwi haste Tripura ni dal bidal lukurokni thani kaisa kobongmung. Obo wngkha obtwi hai bike chalokha hwnkhe naithothok khe helmet thupdi tei helmet thupmani bai simi wngya helmet ni belt bo bedokdi hwnwi Korbuk sub division ni SDPO Goman Joy Reang tei Korbuk Police Station ni OC Jawaharlal Debbarma bike rally ni bisingtwi kobokha wansa toksa Tripura hasteni dal bidal lukurokno. Police sub division level traffic aware rally o songchajak tini Korbuk PS bai tini asol uddesho wngkha jate jotono naithok khe helmet thubui helmet ni belt rwui bike chalokna bagwi tinini simi jotono swmai tangna bagwi je bike chalokha hwnkhe tei helmet chara chalokliya hwnwi swmai tangna bagwi chwng jotono no kobokjago. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhurokno Tripuri khorangni simi bo kobokna muchungo bike scooty tumungno chalokha hwnkhe helmet thupdi, logeo helmet ni belt bo rwdi. Tamoni bagwi hwnkhe deramung buphuru phainai saimanya, yakung yak deramani bai thinang chwng kwthang tongmano. Phiyaba chini borok mwnwisoni bokhorok derakha hwnkhe chwng srapsani bisingno langma ari ma thango. Tini bagwi ahaino ahai aswk nung sito khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok chayawi nai tongdi, norok nai tongo Tripuri khorang.